Урыстәылеи Аԥсни ркультуратә еимадарақәа рырҭбаара хықәкыс иамоуп абарҭ амшқәа рзы ҳреспубликаҿы имҩаԥысуа акциа. Убас Гәдоуҭа ақалақь аҟны имҩаԥгаз ахәылԥаз аҟны еиқәшәаз аҿар аԥхьон аурыс классикцәа Александр Пушкин, Сергеи Есенин, Антон Чехов, Ольга Бергольц рҩымҭақәа рцыԥҵәахақәа. Абри апроект сынтәа раԥхьаӡа акәны Аԥсны аларҵәараз ашьаҿа ҟаҵан. Абри атәы лҳәеит ҳара ҳзыҿцәажәаз уи анапхгаҩы Милена Богданова. Надеемся, что это будет ежегодный опыт, возможно, в разных городах республики. Но нам было очень приятно, в том числе, что сегодня прозвучали стихотворения местного поэта Дмитрия Жиба, который пишет на абхазском языке, декламирует. Это очень важно для популяризации местных поэтов и для сохранения языка, абхазского языка. Ҳара иара убас ҳаиҿцәажәеит асахьаркыратә литературахь раԥхьатәи зшьаҿақәа ҟазҵо Дырмит Жиба. Сара даараӡа бзиа избоит апоезиа. Еиҳараӡак саҿыԥшуан аԥсуа поезиа, еиҳараӡак Рушьбеи Смыр иажәеинраалақәа, избан ҳҳәозар, иажәеинраалақәа рҟны еиҳараӡак иубарҭоуп Аԥсны, аԥсуара, аурыс поезиа аганахьала Александр Пушкин иажәеинраалақәа бзиа избоит, ипоезиа аганахьала. Сара саныхәыҷыз инаркны саԥхьон урҭ, еиуеиԥшым аиҭагарақәагьы мҩаԥызгон. Даараӡа сгәы иахәоит иахьатәи апроект, алшара ҳанаҭеит араҟа ҳаԥхьарц ажәеинраалақәа аԥсышәалагьы, иара убасгьы аурысшәалагьы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.